Цӕгат Ирыстоны цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ егъау мадзӕлтты архайынц мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы минӕвӕрттӕ. Полицейӕгтимӕ иумӕйагӕй бацархайдтой Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕттӕй иуы. Полицейӕгтӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттимӕ ӕрдзырдтой цӕстфӕлдахджыты гӕдымиты тыххӕй. Мадзалы сӕйраг нысан фӕсаууонмӕ цы цӕстфӕлдахджытӕ архайынц, уыдонӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Присоединились и члены Общественного совета городского управления внутренних дел. Мах ӕппынӕдзух ӕмбӕлӕм цӕрджытимӕ. Нӕ куысты сӕйраг нысан – фылдӕр адӕмӕн бамбарын кӕнын, цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй хи куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый. Цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ фӕсаууонмӕ цы фыдгӕнджытӕ архайы, уыдоны азары ма бахауой. Мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ ахуырдзаутӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд доклад. Уым фӕнысан кодтой статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕхсӕнады уӕнгтӕ радзырдтой, цӕстфӕлдахджытӕ цавӕр ногдзинӕдтӕй пайда кӕнынц сӕ фыдракӕндты, уый тыххӕй. Доклад студенттӕн рауад цымыдисаг, уыимӕ ма сын цы информаци радзырдтой, уый у ахсджиаг. Мы подготовили расширенный доклад. Мах бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд доклад, уым фӕнысан кодтам статистикӕйы хатдзӕгтӕ, скодтам цауты фӕдыл анализ, арӕхдӕр цавӕр фӕндӕгтӕ равзарынц цӕстфӕлдахджытӕ, уый тыххӕй базонгӕ кодтам студентты. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ доклад пайда у ӕрмӕст студенттӕн нӕ, фӕлӕ ма интернетимӕ йӕ куыст баст кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр. Мадзалы кӕронбӕттӕн студенттӕн радтой информацион сыфтӕ. Иу хатт ма сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Цӕмӕй банчы картӕйы номыртӕ ма хъусын кӕной ӕнӕзонгӕ адӕмӕн. Хабар тыхӕй сбӕрӕг кӕнын банчы.